Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya ingin bercerita tentang jenis-jenis konten atau artikel di dalam blog. So terdapat 3 jenis konten yang perlu anda tahu jika anda membuat sebuah artikel di blog anda, dan adakah konten ini valid untuk diindeks oleh Google atau validkah untuk menarik perhatian page view daripada pengguna dan sekaligus menarik perhatian untuk mereka membeli produk anda. Inilah jenis 3 konten yang akan jelaskan pada hari inilah. So konten yang pertama kita panggil, dalam bahasa Inggerisnya dia panggil 3 konten sini, dia panggil stapler, pillar dan juga resource. So saya tukar ke bahasa Melayu, So bahasa Melayu ni biarlah bahasa sendirilah. So kita gunakan bahasa yang inilah baik boleh Alright. So yang pertama, konten pertama kita panggil konten informasi, di mana dalam website kita, di mana kita Shopee Mania, kita ingin membuat link produk kita ke link ke Shopee, betul lah. So di mana saya memasukkan semua produk yang terdapat di Shopee, saya masukkan beberapa gambar, description ni saya masuk gambar, tajuk dia pun saya tiru menjadikan judul, kemudian saya post. Ini dipanggil blog atau konten informasi. Dia tidak mempunyai apa-apa nilai yang tinggi untuk diindeks oleh Google kerana dia diambil secara bulat daripada maklumat produk, dan dia tidak mempunyai kata kunci atau keyword serta heading yang boleh kita gunakan di dalam blog ini atau konten ini, kerana jumlah patah-patah ini adalah terlalu kecil dan susah kita nak masukkan keyword kita dalam tersebut. Betul lah. So kita terus menjual produk kita di situ. Dan biasa ini dilakukan oleh semua orang kata blogger-blogger di luar sana untuk menjual produk mereka. Pada dasarnya itu bukanlah cara yang terbaik, kerana anda menjual secara direct, siapa nak beli? Betul. Anda perlukan berikan maklumat tambahan kepada mereka tentang produk tersebut. Tetapi untuk mendapatkan indeks atau memberikan orang kata triggering kepada Google bahawa anda aktif memasukkan post di dalam blog anda, is okay. Sebab tu saya minta anda masukkan semua produk anda yang terdapat di kedai Shopee anda ke dalam blog anda, supaya anda punya blog setiap hari mempunyai updating, diupdate setiap hari. So bila Google tengok, oh blog ni aktif lah, dia bergerak dengan aktif. Okey, itu yang pertama. Tetapi pada dasarnya dia punya nilai yang tinggi lah. Jika ada jualan, syukur alhamdulillah. Ada orang cari dalam keyword dan jumpa. Tetapi biasanya blog informasi ini atau maklumat produk ini, judulnya adalah berdasarkan branding satu syarikat tu. Contoh apa sebagai contoh, apa saya tulis sebagai contoh, alamak, Sheltok pembunuh nyamuk, macam itulah maksud di situ. So kata kunci tu tak begitu mencantik, kecuali kalau anda gunakan branding yang betul-betul power seperti Puma, seperti orang kata yang ini branding yang tinggi, kamu tulis branding dalam kata kunci kamu dengan jenama kasut, istilah lain lah. Tetapi walaupun dia tidak begitu bagus untuk dibuat sebagai artikel utama anda. Okey, ini hanya untuk informasi saja. Okey, dan jenis yang kedua dipanggil konten pemahaman. Okey, konten pemahaman ini anda contoh menjual obat semut, katakan jual obat semut, dan anda menulis produk anda membunuh obat semut, tetapi anda menulis tajuk anda adalah cara-cara untuk menghalau semut. Itu anda tuliskan menggunakan daun pandan, menggunakan garam, menggunakan orang kata bahan chemical ini, dan air sekali menggunakan produk ini. Okey, menggunakan chemical ini, dan chemical ini yang sesuai digunakan adalah produk ini. Sila lihat pada klik pada link ini untuk mendapatkan produk tersebut. Atau anda terus masukkan gambar produk dan terus jual di dalam sana. Artinya anda telah memberikan beberapa langkah untuk membunuh semut, dan akhirnya anda membuat call to action menjual produk anda di sana. Itu cara yang betul sebenarnya dilakukan oleh semua orang di situ, dengan gambar, dengan teliti, dengan hidden text. Artinya bunuh semut dengan garam. Satu dia panggil subheading, nama dah ada satu. Membunuh semut dengan daun pandan, contoh satu heading text. Membunuh semut menggunakan obat ini, satu chemical. So artinya obat itu adalah ada punya racun yang jual obat semut. Itu adalah dipanggil sebagai blog atau konten pemahaman. Kamu menggunakan langkah-langkah
untuk membunuh semut. Okey. Panjangnya kategori langkah ini adalah lebih kurang 1,500 perkataan hingga 2,000. Itu dipanggil konteks pemahaman. Itu jumlah kamu punya perkataan untuk kontens pemahaman. Okey, sekarang ni jelas lah. Okey, bagus. Okey, yang terakhir dia panggil kontens utama. Kontens utama ni perkataan dia lebih kurang dari 3,500 ke atas. Di mana anda menjadi obat semut juga. Tetapi anda menerangkan jenis-jenis semut yang terdapat di dalam rumah anda. Semut api, semut hitam, dan juga apakah kesan-kesannya dengan tabel yang betul, dan setiap semut ini mempunyai jangka hayat berapa lama untuk hidup, dan bagaimana dia berkembang yang boleh menyebabkan rumah anda dikerumuni oleh semut. Diterangkan sini dengan jelas. So artinya impaknya pada rumah anda akan menyebabkan baju-baju akan rosak, ini akan rosak, satu heading. Dan cara untuk membunuhnya terdapat menggunakan balik tu yang tadi punya tu, membunuh dengan cara begini. So artinya kita boleh menggunakan obat racun ini dengan kapasiti bagaimana. Okey, menggunakan 2 sudu untuk membunuhnya dengan baik. Dan jika anda ingin mendapatkan penerangan lebih jelas, sila klik untuk membeli produk tersebut. Artinya anda memberikan maklumat yang lengkap dengan data dan juga dengan tabel yang betul, jenis-jenis semut, apakah bahaya semut ini, adakah dia memberikan kesan pada anda. Itu ada buat analisis yang lengkap tentang semut ini. Itu dipanggil kontens utama. Dan kontens utama ni memang amat disukai oleh Google kerana anda memberikan maklumat atau tabel atau data kepada anda punya pengguna. Itulah bahasanya membuat ini 3,500 hingga 3,500 ke atas lah. 2,000 hingga 3,500 ke atas, dan 4,000 macam tu. Okey, itulah caranya, jenis konten-konten yang perlu kita buat. Dan biasanya kita akan buat konten pemahaman saja, dan kadang-kadang kita akan buat konten utama jika kita mempunyai maklumat yang lengkap tentang suatu produk tersebut atau satu topik tersebut, atau topik itu ada kemahiran kita boleh buat sampai konten jadi konten utama. Dan konten utama ini memang memberikan indexing yang cukup tinggi oleh Google. Google suka benda ni, dan Google juga suka pemahaman. Dan Google tak apa suka sangat tentang informasi, kerana dia kosong, tak ada nilai. Oleh itu, itulah 3 jenis konten yang ada sebagai blogger, iaitu konten informasi, konten pemahaman, dan konten utama. So 2 ini, konten pemahaman dan utama, harus anda kuasai dan dapatkan setiap produk anda tulis dengan juga obat semut kan. Tulis apakah artikel-artikel yang perlu anda buat untuk membuat cerita tentang semut ini. Itu caranya. Itulah cara jenis semut. Bagaimana semut membiak. Itu semua konten yang boleh buat. Betul. Banyak konten dia buat. Artinya satu produk anda boleh buat sampai 3 atau 4 konten untuk itu. Dan anda boleh linkkan buat internal link. Itu saya akan cerita kemudian. Saya tak nak panjang-panjang kan kat sini. Okey, itu saja nak beritahu. Fahamkan jenis konten ini dan gunakan di dalam blog anda untuk mencapai page view 15,000 dan anda ketahui anda akan dapatkan 200 post dalam masa 3 bulan ni. Ingat yang itu Dan okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Hadi Idrus. Sebenarnya saya bertips tentang blogging, tips tentang Fiverr Ads, dan tentang Shopee. Assalamualaikum.